Muy buenas tardes. En esta ocasión les voy a presentar el examen físico del tórax, el cual vamos a llevar a cabo primeramente desde la inspección, la palpación, la percusión y finalizando con la auscultación del paciente. Vamos a empezar por la inspección del paciente, que es la inspección del tórax del paciente. Aquí lo importante, vamos a ver lo que es la forma del tórax, el patrón respiratorio y la frecuencia respiratoria del paciente. Vamos a empezar por la forma del tórax. Lo que buscamos en la forma del tórax es evaluar lo que es el diámetro del tórax, para poder también diferenciar algún tipo de tórax, como por ejemplo el de pectus caevatum o el de pectus excavatum, o el famoso típico tórax en tonel. El paciente posee un tórax pectus excavatum. En la columna vertebral, la evaluación que tenemos que ver es importante para poder encontrar una escoliosis, una cifosis o una lordosis. Ahora hablando sobre el patrón respiratorio, aquí lo que vamos a evaluar solamente son los ciclos respiratorios del paciente. Existen diferentes tipos de patrones respiratorios, entre ellos está el normal, el apnea, lo que es el de Kussmaul-Biot o el de Cheyne-Stokes. También vamos a evaluar la frecuencia respiratoria del paciente y la vamos a clasificar en una normal, una taquipnea o una bradipnea. Una normal consta de 12 a 20 respiraciones por minuto. Una taquipnea superará las 20 respiraciones por minuto y una bradipnea será inferior a 12 respiraciones por minuto. En la palpación lo primero que tenemos que darnos cuenta es si existe algún punto doloroso que posee el paciente, por ejemplo alguna fractura, tal vez de clavícula, tal vez alguna fisura en algún hueso o como por ejemplo el síndrome de la tecla de piano. Las vibraciones vocales necesitamos recorrer desde todos los espacios intercostales de manera cefálica caudal y necesitamos hacerlo con la parte de la mano que es la cubital. Entonces aquí esto lo hacemos porque vamos a encontrar mayor sensibilidad. Tenemos que indicar al paciente que repita el número 33 mientras yo lo vaya tocando. Entonces vamos a empezar. Repita el número 33, 33, 33, 33, 33, 33. En las vibraciones vocales necesitamos también hacerlo de una vista anterior o posterior del paciente, en este caso ya la parte de la espalda, y necesitamos decirle al paciente mientras yo lo voy tocando, usted va a repetir el número 33, por favor, ¿sí? 33, 33, 33, 33, 33, 33. Otro aspecto a tomar en cuenta en la evaluación del paciente es la expansión del tórax. Para esto necesitamos apoyar ambas manos en la región supraescapular del paciente, acercando nuestros dos dedos pulgares a manera de tocarse. Para esto necesitamos pedirle al paciente que inspire profundamente. Si observamos esa separación entre ambos dedos pulgares, esto nos indica que la expansión del tórax es totalmente normal. Pasando a lo que es la percusión del paciente, aquí lo que vamos a usar es una técnica que se llama dígito digital, que usamos es el dedo índice y el dedo plexímetro, que es el del medio. Vamos a recorrer también de cefálico a caudal, o sea, de arriba hacia abajo, en el tórax del paciente y también en todos los espacios intercostales del paciente. Vamos a empezar desde el hemitórax derecho del paciente al izquierdo, mientras vamos percutiendo. Esto lo hacemos hasta encontrar una fase que se le llama mate. Y aquí lo encontramos. En la percusión debemos evaluar la vista anterior como también la posterior del paciente. Tenemos que hacerlo de manera cefálico-caudal, esto quiere decir de arriba hacia abajo. Ahora, empezando lo que es la auscultación, ya para terminar todo lo que es la inspección del tórax o el análisis del tórax del paciente, vamos a acabar con la auscultación del paciente. Ok, en esto vamos a también recorrer todos los espacios intercostales del paciente usando sí o sí un fonendoscopio o un estetoscopio, como se le llama. Y aquí lo que vamos a hacer es evaluar cada punto del paciente en los espacios intercostales también de manera cefálica caudal.
En la auscultación debemos pedirle al paciente que respire profunda y lentamente con la boca abierta varias veces. Mientras auscultamos cada espacio intercostal, debemos concentrarnos en el tipo de sonido en un determinado lugar, al menos un ciclo comparativo respiratorio completo. En la auscultación necesitamos hacer también la vista anterior como posterior del paciente del tórax y necesitamos decirle al paciente que respire profundamente, meta aire y lo saque lentamente con la boca abierta varias veces, por favor. Ya.